is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ramdam natin ibang simoy ng hangin. Ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit ba nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal ng walang kapalit. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Tunay na diwa ng Pasko. Ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 8 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop, and magandang afternoon. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha aton kanan pan Tuesday nga edition. Kapartner niyo Ate Daisy ngada hiton ka alas 6 yana nga gab-i. Yes, para hiton aton pan-Christmas na gad ada ini nga edisyon, ano, mga kasangkayan? Kasi adi naman kita, December 9, 2025. Kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Martes nga adlaw? And sana nagin mabinungahon na naman. First working day para ha iyo. Hikami naman, arangkada na kami tikang kakulop nga adlaw. Waray holiday. Ano? Ngaran la kuno iton nga holiday, pero para didi ha am, waray. Pero sige la, iton importante, kaupod namon kamo permanente. Labi na hiton sugad hini nga Taramdan Ballroom ng Bayan and More, hi Ate Daisy, ha iton iyo kapartner. Yon, ngan ngada kita hin 1 hour nga program. Yon, so kumusta aton mga tikang nga opisina, aton mga tikang nga school, siguro diri pa in hira yana mga pinanbubutlaw kasi pakakabalik pa la na naman ha eskwelahan. Ano? Tapos iton gin-iiristoryahan nga mga Christmas party, nga hin adton iba ngani, human na, no? Ganon ka-advance. Kasi kuno ate, pag tikahirani na talaga hiton 25, nagsusuno-suno kuno iton mga Christmas party. Asya nga maupay na la iton temprano ba, ano? Temprano kuno iton kuan. Temprano iton katitiro kay dani nag-o-overlap hiton nga mga Christmas parties. Talagang Pasko na, no? Yon, it kulang na la regalo. Panregalo. Tapos ambot daw pa-Noche Buena, may-ada na ba? I hope na hinay-hinay na iton naton. Kasi maaram naman kita nga kada tuig nagse-celebrate talaga kita hiton Pasko, ano. So, bilib kita dida han aton mga igkasiginang may bahay. Nga kon diin, yaada pa la, katutnga pa la hiton tuig. Hinay-hinay na hiton pamalit. Kinukilawan la kuno iton expiration date. So, kon kaya kuno nga diton ka December, hinay-hinay na nga pinanmamalit iton nga mga panakot. No, mga sangkap. Ara hiton mga lulutuon, paghaharampangan yana nga Pasko. Kaupay kuno nga siya naton iristorya, ano? Yan. So, diri mag-iiha, mabati na kita, Katsarit. Sunod nga semana, no, next Tuesday, tikang na hiton Katsarit, December 16. Ano naman kuno ati it at ginlo-look forward hini nga Pasko? Siyempre, ano, pagkaurusi iton aton pamilya, kay mag-uuruli iton aton mga estudyante, miyembro iton aton pamilya nga yaadto iton harayo na trabaho, di ba? Basta Pasko, hinihimo gud, ano, nga magkaurusi iton bug-os nga pamilya. Lako ada kuno hin kada adlaw Pasko. No? Pero iton kasi it aton giupihi, ano, dida hiton Christmas, iton spirit of giving, spirit of sharing, spirit of caring. Kun habaga nama-magnify hiya dida hiton panahon hiton Pasko. Pero iton nga klase kunta, no, nga mga bagay in kaulangan everyday naton iginpapakita. William Gadi, iton aton siyahan nga nakasulod ha dance floor. Pinakahilo nga dance floor hiton universe. William Gadi saying, "Maupay nga kulop, watching from Barangay Can-abong." Yes, kumusta kamo didi ha Barangay Can-abong, didi syudad hiton Borongan? Uy, abat niyo, mataghom da man iton aton panahon, ano, labi na kon gab-i. Nasiring la hira nga iton epekto, ano, hiton amihan didto la dapit ha kuan, didto la dapit ha Luzon. Pero balitaw, ano, ini nga huyop hin hangin nga kanan Pasko iton feeling, naabat gihapon kita nganhi, di ba? Didi hiton labi na hiton agahon, bisan ngani hiton gab-i, kon magawas ka hiton gab-i, yana, in kaulangan mo na magdara hin sweatshirt, jacket, no? So, advance Merry Christmas sa aton ngatanan, ano? And yun, iton aton paghinaot ngatanan kita mag-enjoy, magin malipayon hit yana nga Kapaskuhan. Oh, pero dapat hi kita, ano, iton nagre-create hiton kuan, hiton kalipayan. Ayaw idepende ngadto hiton iba, no? Hi kita iton pag-create hiton kalipayan kay contagious, contagious da man iton hiya nga bagay, di ba? Kon malipayon kita, iton nahirarani da man ha aton, natapon ha ira, di ba? Kilawi daw nga iton imo ngani kaatubang maisog, no? Pati ikaw naapektuhan, di ba? Pero kon na iton imo ginkakahibalag, iton nga giupay iton pamahungpahung, positibo, iton panan-aw, very contagious da man, ano, pati hi ikaw nagigin positibo iton pagtan-aw hiton kinabuhi. Calzado, Hivero, Rogimar, maupay nga kulop, adi kami namamati tikang hiton Veloso Farm, ha Barangay Ginpuliran. Hain at nga bungto? Yes, maupay nga kulop, dida hiton Veloso Farm. Thank you for joining, Rogimar Calzado Hivero. Farm, ano, okay. So, kaupay da man didto iton farm, taghom ada, no? And Floria Pombo Arevalo, ate, maupay nga kulop, watching from Taguig, mauran yana didi maghapon. Aw, okay, so, aw ngay-an, didto, didi naman ha aton, ito nakakaapekto ha aton, easterlies, ano, easterlies, tapos iton ngani nga hangin, tikang didi hiton Pasipiko, yun, asya ita. So, nasiring la, ano nga, pwede da man hiya nakaka-create da man it hiya hin kuan, hin mga pagdampog, asya nga it aton panahon. Sige daw, kulawan ta na la. Para hiton eksakto kay kasi danay naiiba da man after hin pira ka oras iton aton sitwasyon. Kanina han aga, nasiring an makakaapekto ha aton han yana nga maghapon, amo in easterlies. So, didto naman ha Metro Manila, ay parehas la gihapon, ano, bug-os nga Eastern Visayas and Bicol Region. Yun. Partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers, dara hiton easterlies. And didto ha Metro Manila, kun kay ano nga mauran, kay ano nga mauran kamo didto? Nasiring man nga ito nakakaapekto ha iyo, northeast monsoon, amihan, tapos partly cloudy man la to cloudy skies with isolated rain showers daman. Pero sige na la, kun ano iton dara ha aton nga panahon, hikita na la iton mag-adjust, ano, kasi waray ta talaga hiton dida ha iya mahihimo. Ano, kun mauran, sige, pagdara hin payong. Nga hin kun kuan naman, kun mahagkot, iyon, wind cheater, no? Ngan iba pa nga mga pinangga. Novelyn, maupay nga kulop, ate, watching from Can-avid, Eastern Samar. Naku, kamakaiipa. Dida ha bungto hiton Can-avid. Ano, an kagirarisyuhi han iyo opening na feel namon bisan waray kami didto baya, ano, kun habaga, pwede naton ipanta iton giant lanterns dida ha Can-avid hit ngayadto ha Pampanga. Kaya la it dinhi ha aton, syempre, limited la hiya iton kadamo. Pero kun nakikitaan naman iton kalidad, I guess pwede naman kita makipagsabayan, ano? So, para dida hiton aton mga kasangkayan, mga igkasi Estehanon, bisan pa iton mga taga-gawas, kun makadi kamo ha Eastern Samar, visit hiton Can-avid, girisyuhi didto yana iton ira giant lantern festival, no? So, anay ha? Balikan ta ngahaw adton pagtagapanahon. Kay kuno ate, an amon ipinapakiana, labi na hadton mga adto ha dagat, iton aton fisherfolks. Balitaw adton aton mga purupangisda nga adto ha dagat, napakiana da man hira, ano ba kuno iton kadagatan yana dinhi hiton sinirangan nga parte hiton aton nasod. Visayas, uy, mabalod-balod. Ay, sakto la, no? Tala hin ngada hin eksakto iton kamabalod. 0.8 meter to 2.5 meters iton kahitaas-on hit balod. Para hiton mga mabiyahe, ngan para hiton aton mga mangingisda, no? So, kailangan da man yana magdoble kayod iton aton mga purupangisda, no, para magkamay-ada liwat hira pagharampangan dida hiton Pasko. Ibig sabihin, para dumarudamo iton halin ba, no? And syempre, hikami naman, didi da man ha syudad hiton Borongan, an akon la da man na-notice, uy, marisyo da man didi iton amon kakalsadahan, dara kay, yun na, back to reality. Para han amon mga estudyante, ngan sugad man hadton mga workers da man, kadak-an nga workers hiton government, nga naka-enjoy da man hadton long weekend. So, may-ada gad ngani kita low pressure, pero giharayo ima ini para makaapekto da man ha aton. Tapos, shear line, iton affected da man didto ha Luzon nga area, so safe kita. Kasi ini kasi nga shear line, hiya ini iton nahatag hin mga pag-uran. Ano, siya ini iton gintatapuan hiton easterlies, ngan sugad man hiton amihan. Yun, nakaka-create hin mga uran. Wow, mga taga Llorente. Nagkri-Christmas party na adton mga barangay health workers. Dida pa gud iton ira covered court. Municipal covered court ba ini? Sige, enjoy hiton Christmas party. Asya ini iton aton ginpapamulat da man, ano? Ini nga mga wala tuo nga Christmas party. Ano, kasi karisyuhan ba, mga dudyaganon kita, kita nga mga Pinoy. Oo. And hin-o pa ba iton aton ka-partner yana nga oras? Yadi ha ginpuliran kuno hi Rojimar, aada kuno hira hiton Boloso Farm ha Balangkayan. Okay, aktibo da man iton iyo local chief executive, iton iyo mayor ngan vice mayor. No? Kanda Mayor Alan Contado. Sige. Sige, thank you, Roger Mar. So, Barangay Ginpuliran is Balangkayan, nahimamutang. No? Annabel Igcasenza, ate, upay nga kulop, pa-shout out ngada naman ha, ano ini, Pidigan na ando. Na andito po ngayon, nag-i-snack. Aw, hi Jan Jan! Sorry! Ubiya ko hit. Shout out ngayon kan Jan Jan Pidigan. Okay. Sige. Late na yung snacks. Iaapi na iton dida iton pangiklop, ha. Pati kan Boss Joe. At Tamoy, ha Barangay Lambakin, San Miguel, Bulacan. Ay, harayo ni Annabel Igcasenza. Thank you for joining, for watching. Leonela Alde Alido, upay nga kulop, Babayng Daisy, tikang ha Baybaywan. Thank you, Ate Leonela Alde Alido. Baybaywan, Borongan. And Noveline, maupay nga kulop, watching from Can-avid, yun na. And Jerly Ladiao Guerra, shout out to Tatay Jimmy and Nanay Marites, dida ha Binuangan, hinay permi. Hi Tatay, ano, dida, permi dida Tatay hit uma, wara pa da manim-upod. Talaga, ano, hi Tatay. Pero nahihimo na la it, ano, hiton aton mga tatay, basta para hiton pamilya. Imagine, pag-usaan, ano, didto ha uma. And speaking of uma, aadi, ano, kulawan ta daw, tagpira na ba iton presyo hiton lukad? Nasiring ha, iton Philippine Coconut Authority, asya ba iton presyo hiton lukad dinhi? Tag 51 pesos, 80, 91 centavos. Ano? Diri kuno it asya. Masiring na dama ini. Hala, dida ha DYES pagbaligya. Oo, kay kuan man. Asya man an siring kay iton taga 32 lang. Hala, ko ginadako it discrepancy, ano? 32 la. 32. Pero didi hiton kuan. Hiton post hiton Philippine Coconut Authority, 51. Tapos hiton millgate price, naabot pa hiya hin 67. Masiring, didto na la kuno ha DYES pagbaligya. Parehas dama ini, ano, hini nga pagtaga, ano, pagtaga sibuyas, nasiring nga iton suggested retail price is 120 per kilo, pero dinhi ha aton sobra pa hin 200, 230. No? Ano daw la ini, ginmo-monitor ba ini hiton aton mga otoridad? Iton presyo hini, sakop kaya ini hiton Department of Agriculture. No? So, dapat bumaba iton hiya nga din 120 pesos per kilo. No? Han hadi sobra hin 300, inabot hin 320, tapos yana 230. Mahal la gihapon, ano, kay iton suggested retail price is 120 la. So, adi ngani didi harampangan ba ini, nasiring didto na la kuno kamo palit hit nga. Nag-iinistorya kay dinhi ha aton diri man asya iton presyo. Ano, pero may-ada ta gad balitaw hiton mga hintatungdan nga ahensya hiton aton gobyerno nga sadang da man, ano, mag-alinsusunod. So, iton in charge hiton dida, Department of Agriculture. Ngahin kon suga pa hiton iton presyo, ano daw la iton rason kon kay ano nga sugad pa hin kamamahal, no? Albert Capones, good afternoon, te. Greetings la Barangay Baras, hi Lolo Marsing, hi Lola Miding. Miss ko na hira, te. Ngahin hi Tatay Alfredo, Nanay Lorena. Akon bugto hi Aljon, Aldrin, Aldro, Gladys, Glycel, Glyza. Akon umangkon hi Jeline. Malapit na ang Pasko. Oo nga, no? As in, 16 days na lang, Pasko na. Jennifer Gulmatico. Ate, saying happy birthday to Ate Diane Camplon. Ay, oo, an aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Waray pa kami didi. Karawat hin kuan, imbitasyon, Miss Dayan. Sige, adi, kakantahan ka nam. Iyawat na la. May-ada dara buwas. Maatinder ka buwas. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Happy birthday! Mga nagbe-birthday yana nga adlaw, December 9, 2025. Ngan kitaan ko daman it aton dida mga friends nga yana iton kaadlawan. Ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Igkasi, Orasnon, happy birthday, Manuel Mingulio. Uy, adi, an aton PT. Usa hiton mga PT dinhi naman ha syudad hiton Borongan. Mo ni Cart. Happy, happy birthday. Makarit in hiya nga PT, makarit liwat nga dancer, makarit nga singer. Kan Ma'am Alice ni Cart, anak. And Attorney Desiree Pontijos, hiya ini aton regional director dati ha opisina hiton human rights ha region. So, retired na ini hiya tikang han last year. And also, Ate Alicia, happy birthday. Eva, happy birthday. And also, Giselle Pialani, happy birthday. Edeline Joy Cinco Valles, happy birthday. Uy, adi man inam neighbor. Ano daw la, kukumustahan ko didi. Kun may-ada handa, Jovelyn Dolfo Apigo, Bingbing, happy birthday. Hi, Sir Lore Arago, it's your birthday today. Malipayon nga kumpleanyo. Pati hi Waray-Waray, pati iton may-ada liwat taga Isomelco nga yana iton birthday. Sige, basta, pati iton aton listener, kun yana iton imo kaadlawan, imbitara na la kami. Balitaw, enjoy your celebration, enjoy your special day, enjoy life. Nga hin magin mapinasalamaton kasi para da man nimo ma-enjoy iton imo kinabuhi, dapat na-appreciate nimo. No? Ma-appreciate nimo iton kinabuhi kun nagigin mapinasalamaton ka. Rio Gadi, ate, kumusta? Tikang ha Binuangan, Borongan. Sige, magandang afternoon. Thank you for joining. Ano man iton upay dida? And Rosa May Capones saying hello. Ngada kaniya Nanay Crising, Tatay Duro, and bug-os iton Gadi and Bano family. God bless ha iyo ngatanan. And advance Merry Christmas. And Benji Ubina, hi, shout out mga taga Pasak, Dolores, East Samar. Sabot nga waray pa ak hingadto hiton nga lugar, di ko aram kon hain it hiya nahimumutang. Ano, hi Ate Rose it sigurado nga maaram it nahimumutangan hiton Pasak, Dolores. And Jennifer Gulmatico, thank you for joining. O, ano pa ba iton aton naman pag-iristoryahan? Mga balita daman, ano? Ano iton aton latest yana nga impormasyon nga nasasagap nga kailangan daman naton mabaroan, ano? Hala, kalawan ko didi. Ay, oo, adi aton latest bahin ini hiton kuan. May-ada pagdiri iton local government unit iton General MacArthur hiton pag, ano pa daw la ini, pag-transport ngan pagpasulod hiton mga baktin ngadto ha ira buhi, ano, nga baboy. Oo. Kay may-ada pira didto nga barangay nga may-ada nagkakamatay nga baboy, so ira iton pag-contain just in case ASF iton. So, iginpagawas ini usa nga executive order tikang mismo kan Mayor Joel Baldo hiton General MacArthur, ano? Mahiunong hiton. Erna Azura, hello, te, maupay nga kalos. Thank you, Erna. Agsub liwat in hiya mag-watch hiton aton program. Pati hi Doro. Hi na to. Gina Campoto is saying good afternoon. Okay. Dorotea Fernando Socre, hi ate. Shout out hiton mga taga Barangay San Isidro Sulat. Hi, mga taga San Isidro Sulat. Maupay nga afternoon. Ay, yana. Yana daman nga, di ba, yana daman nga kulop? Yana nga alas 6 iton pag-abri daman dida, iton pagpailaw. Ano kuno, ate, dida iton papailawan? May-ada. Kaparte hiton selebrasyon daman hiton Pasko. Ala, kalawan ko didi. Nangangalimot ak han title. Yadi, yadi, ano, yana nga alas 6 iton pagpailaw kanan Eco Warriors Festival of Lights. So, Festival of Lights daman hira Eco Warriors. Ibig sabihin, environment friendly liwat ini nga ira festival para hiton Pasko, no? Grand Lighting Ceremony. Dida hiton Sulat Municipal Plaza, yana nga alas 6 hiton gab-i. No? So, dida kamo makaka-witness, mga makakakita hin spectacular eco-friendly lights. Tapos creative works hiton mga Sulatnon. Kaupay, ano? So, puno daman ini yana iton plaza hiton Sulat, tikang hiton magkaiba-iba nga mga barangay, and syempre aton mga witness, tikang naman hiton iba nga mga bungto daman. Kasigiupay daman kadaan pasyadahan, ano? Parang fairyland. Ikakadaon, kingdom, ano? An aton oras, mga kasangkayan, 34 minutos na an nakalabay ha alas 5 ha aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Ngan maaram ba kamo kon ano daman yana iton selebrasyon para at least before magtapos iton December 9, 2025, yana nga adlaw amo in tinatawag nga International Anti-Corruption Day. Ano, ipinananawagan ta iton pagpabaton hiton mga dabi hiton anomalya ngan korupsyon. Nga patas, ano, para hit ngatanan nga nahilalambigit. Kay nasiring, ano, iton kaban hiton aton gobyerno, in dapat nga pagpulsan hiton mga tawo diri para hiton pipira la. Asya nga angay prisohon iton mga kurakot. International Anti-Corruption Day, December 9, 2025. Sana patas, ano, ngatanan, diri magin selective. And wow, kaupay daman niya na. Ano daman kuno aton nga kaupay, ubos na la maupay. Yana daman nga adlaw, International Day of Veterinary Medicine, December 9, 2025. So, adton mga doktor hiton aton mga alaga, ira ngay-an yana adlaw, no? Ira ini iton life saver hiton aton mga alaga. So, damo nga salamat hiton iyo pagliligtas hiton mga kahayupan. International Day of Veterinary Medicine ba? Speaking of alaga, hi ako pira ba at an akon nagasto para pagpa-check up, ha? Mahal kaya daman iton pagpa-check up ini ha ira, dida hiton ira doktor. An akon sobra kaya hin 2,000. No, kay nagkasakit an akon daman Miming. No? Diri la baya ngay-an mga paracetamol iton kaulangan, ano? So, thank you para hiton aton mga veterinarians. And Ate Maurita Valera, humabol na naman. Saying good afternoon. Pati hi Maribel Basilga. Kasi, upay nga kulop. And Victor Bajado Jr., "Ate, I'm watching from Dasmariñas, Cavite." Okay, nasiring naman hi Jennifer, "Belated happy birthday kan Bishop Crispin Varquez hiton Diocese of Borongan." Alright, 36 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Enjoy ha ballroom dancing. Bukod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. And Gina Campoto is watching and saying good afternoon. Hi, thank you. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay, ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Bukod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy Ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkot, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway, waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkot, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway, waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. And hi to Rachel Mercader de Vera. Thank you for joining. An bungto han Hernani daw sugad hin duyan nga pahalibwayan, di ka may kabaybayunan. Nagtikang han nag-as ug nagin bungto, tuig Enero 4, 1864. An Hernani nga ngaran, maupay pamation. Labi na an mga bisita, kami mag-abi-abihon. Sanglit ini nga bungto, agsog pagdayoon. Murayaw an palibot, labi na hin kagab-ihon. Kon karuyag mo mag-surfing ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Matinaw an baybay kan Hugas, nga hika-hika nagin lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha Kaumhan. Damo an produkto ha dagat, ug pati ha kaumhan, bakloy, sihil, coco, coco, saging, isda ngan gulaman, bilanggo, busikat, karukok, duway-daway, butig, palawan, organiko, abono nga haludi nagtikang. Upat an mga barangay ha sakob han poblasyon. Uno, dos, tres, kuwatro an pagbiling hin masayon. May-ada pa San Isidro, San Miguel, Batang Garawon, Nagahakan, Siledes, Carmen, Padang ngan Kakatmunan. Dinhi ha Hernani, damo an imo mahikikit-an nga makakaliaw gud ha imo panumduman. Magpahalibway pati dida ha Panay baybayon, kabangon agos an tubig, irigasyon ug irimon. Kon karuyag mo mag-surfing ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Matinaw an baybay kan Hugas, nga hika-hika nagin lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha Kaumhan. Damo an produkto ha dagat, ug pati ha kaumhan, bakloy, sihil, coco, coco, saging, isda. Ngatanan kadam-an, makablas man ug rikuhanon. An amon kasingkasing, in pirmi gud maglipayon. Kay an Makagarahom, dako gud an kaluoy ha amon. Sanglit kabugtoan, kaurusa kita iglipay. Kumanta, sumayaw, ngan kadaan nga laylay. Basi gud maparan kamingaw ug kahidlaw. Kabugtoan, kasangkayan, aton dinhi upit ha langyaw. Kon karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Matinaw an baybay kan Jucas, nahit-nahit an aton hilagon, pasupay an kalsada ngadto ha kaumhan. Kon karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Matinaw an baybay kan Jucas, nahit-nahit an aton hilagon, pasupay an kalsada ngadto ha kaumhan. Pasupay an kalsada ngadto ha kaumhan. Alright, may-ada na la kita 12 minutos ugsa mag-alas 6 sa taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And nasiring hi Raquel or Richelle ba ini? Hello, kumusta? Maupay nga kulop, everyone. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, mapapas man, mapapas an tanan. An kamingaw iiluban, kon ako ibabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, paghihingyap sin igliliwan, iba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, napapas man, napapas an tanan. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Alright, ngan adi ngay-an, may-ada kita maupay nga balita nga nakukuha, ano, 15 tons nga limit hiton mga sasakyan nga maagi ha San Juanico Bridge na, ha. Tinikangan hiton Biyernes nga adlaw, December 12, tutugutan na, di ba, 3 tons la adto, an yana? 3 tons ba? Ngada hin 15 tons. So, magkakamay-ada hin testing buwas. Igin-anunsyo ini, ano, ni Leyte Governor Jericho Icot Petilla, chairman hiton Regional Development Council hiton Eastern Visayas. So, tutugutan na iton 15 ka tonelada hin bug-at nga mga sasakyan nga maagi ha San Juanico Bridge. Ekwibalente ini hiya hin mga six-wheeler nga truck. So, kon sobra na, ayaw na la, ano, kay makakaruba hiton aton tulay. Kay gidadako iton iya epekto, ano, ngadi hiton ekonomiya. Ito na siya, ito napalya. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ang igkaalo. Ayaw agpagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man imo anak pagdumdumon, ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilob na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranaing san kabugmanan, di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man imo anak pagdumdumon, timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak nakurahaw. Ginkukumpara plaka wakay-wakay. Kunta man imo anak pagdumdumon, kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lugo pag- Yes, may-ada nahabol hi Mary Joy Bubila. Good evening, Ate, pasayaw Harawis Balangkayan. Shout out nga diton Contado family and Bubila family. And Raquel, mauran kami didi, dinugang kamataghom. Watching from Sampaloc, Manila. Mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatago, di gud matubang. Kunta man imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ang higdaan. Rigsok san And nasiring hi Mary Joy Bobila, "Ate, san-o kamo mabisita ha Minasangay? Waiting kami hiton imbitasyon ni Mayor Alan." Balitaw, masiring nila Mary Joy. Usa kasi iton amon paborito, ano nga kadaan, hit Radyo Pilipinas, amo iton Minasangay. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Tuesday nga edition ta Ramdan Ballroom ng Bayan and More. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Bobe Ruben, Chief Tech Joey Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa. Maupay nga kulop. God bless everyone and Merry Christmas! Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Eastern Samar Police naglunsad hin Pickle Fun Tournament yana nga adlaw. An Eastern Samar Police Provincial Office nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Dexter Astacaan ha supervision ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, mulangpuson nga nag-abri haton first ESPPO Pickleball Kaugo Pickle Fun Tournament ha ESPPO Covered Court, Camp Francisco Asidillo yana nga adlaw, didi ha Barangay Alang-alang, Borongan. Ini nga aktibidad amoy nagseserbi komo usa nga inisyatiba para han kaupayan o wellness ngan pagpukaw hiton moral nga an tuyo amon mapauswag aton pisikal nga kalaksi ngan camaraderie ngan sporting ngan sportsmanship ha mga personnel hiton ESPPO. Iginduduso liwat iton pickleball komo usa hiton bag-o nga nakakalipay nga kaliawan nga sport ha sakob hiton ESPPO. Ngan samtang ha lain naman nga balita, local government unit hiton General MacArthur nagpagawas hin executive order nga nagdidiri han pagpasulod ngan pagpagawas han baktin ngan karne. Tungod hin report hin pagkamamatay hin baktin ha pira nga barangay, an local government unit han General MacArthur amoy nagpalusad hin executive order para pudngan adton posible pagsarang hadton African swine fever ha ira lugar. Yana nga adlaw, December 9, iginpagawas ni Mayor Joel Baldo an Executive Order Number 65, Series of 2025. Ini nga EO amoy nagpapahamtang hin temporaryo nga pagdiri o pag-ban hadton pagsulod ngan pagpagawas han mga buhi nga baktin o swine, lokal nga karne han baktin ngan byproducts tikang han baktin. Ginhimo an executive order tungod hadton imminent threat hadton ASF nga nagresulta na hin dako nga pagkawara ha ekonomiya han nasod. An preemptive measure amo in igin-implementar diri la para ha proteksyon hadton meat consumers, kundi para gihapon mapanalipdan an interes hiton mga hog farmers o hog raisers o nagbabaktinan ha General MacArthur. Gintatagan hin duon han EO adton pagbawal, ano, nga uyon hiton Section 6 hiton RA Number 7160 adton Local Government Code nga naghahatag hin gahom ha local government unit nga maghimo hin mga pitad para han promosyon hadton kaupayan han ngatanan. Ini nga executive order amo in epektibo dayon ngan magpapabilin tubtob nga opisyal nga bawion ini ni Mayor Baldo. Samtang ha lain pa nga balita, tikang naman ha Department of Agrarian Reform. Usa nga importante nga aktibidad an gindumara han Department of Agrarian Reform Provincial Office kon DARPO Eastern Samar para maparig-on adton kamurayaw para adton tuna nga gintikangan o nagtikang ha agrarian reform. Malangpuson nga ginabuhat han DARPO dinhi ha syudad han Borongan adton training para hadton mga opisyales han Barangay Agrarian Reform Committee kon BARCC. Katuyoanan han programa nga hatagan hin hibabroan ngan abilidad ha mediation adton mga opisyales han barangay. Pinaagi hini masisiguro nga an mga away o sigalot hin tuna in madali ngan madali masulbar dida mismo ha lebel hiton komunidad ngan diri na maabot pa ha korte. Gintagan hin duon han DAR nga adton barangay-based mediation in mas madagmit, mas barato ngan epektibo nga paagi ha pagresolbar hiton problema ha agraryo. Pinaagi hini nga inisyatiba, ginpaparig-on han DAR adton mga lokal nga namumuno ngan an implementasyon han Agrarian Reform Program dinhi ha Eastern Samar. Ngan samtang ha balita nasyonal naman, inabot hin 10.6 million pesos nga cash reward adton igindistribuir han Philippine National Police ha 30 nga importante nga impormante ha mga wanted person. Inabot hin 10.6 million pesos nga cash reward adton igindistribuir han Philippine National Police ha 30 nga impormante hin mga wanted person. Usa adton mga kinarawat in pinakadako nga cash reward inabot hin 5.3 million pesos matapos igsumbong ha awtoridad adton suspitsado nga may kaso hin pito ka ihap hin multiple murder ngan 25 ka ihap hin frustrated murder. Gintagan hin duon ni Acting PNP Chief nga bisan waray cash reward in padayon nga nagtratrabaho iton Philippine National Police, Pero aminado hiya nga dako iton bulig nga napapadagmit iton pagdakop pinaagi hiton paghahatag hin reward para hiton pakadakop hit mga wanted persons. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.